mga pangenot na barata. Duwarastado sa pagpapalakop ng pinagbabawal na droga sa Ambus, Camarines. Motorcycle riders and back rider gadankan mabangganin bus sa Bulacan, Camarines Sur. Lalaki na 2 taon nagtago sa lay, arestado sa kasong homicide. Parorong serbisyo kanaleko, pigdulog na ni Alcalde Jun Aguas kan Santo Domingo Albay sa Senado asin sa Kongreso. Asin, piso na honestong sekyu na nagbalikan nakuha niyang bag na may laog na 1 milyon piso. Diyos marhay na hapon, Miyerkules, Hunyo 5, taong 2024. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, 2 lalaki ang nadakupkan otoridad sa 2 magkasuway na operasyon kontra droga sa Ambus, Camarines. 17,000,000 pisong kantidad nasamsam sa nasambit na operasyon. Si May Arango sa bilog na detalye. Balik karsel ang sarong construction worker makalis na maaresto sa pigkondusir na bypass operation kang otoridad alas 2:05 nin hapon kasuudma sa Zone 4 Barangay Triangulo, Naga City. Binisto ang suspect na si Nelson Arquida I. Ginoo, 38 anyos, soltero, residente kang Barangay Marupit, Camaligan, Camarines Sur, na pigkukonsiderar bilang sarong high-value target. Sa impormasyon, naaktuan si Arquida sa pagpapabakal ng illegal na droga sa ahente kang PDEA na nagserbing pusher buyer na nagresulta sa pagkakaaresto sa iya. Nakuha sa posisyon niya ang sarong natay transparent plastic bag laugan sang 200 gramo ng pigtutubod ang shabu na nagkakantidad sa 180,000 pesos. Operation niya po, bako lang dito sa Naga. Bilog pong nagluluwas po siya, means Kamaligan, Milaor, Naga. Bali po, consider po siya as high value target dahil po nagtatransact siya sa iba-ibang munisipyo, then nakula po ang ipupuhian niyang item. Napag-araman man, nakakaluwas pa sana sa New Bilibid Prison ni Arquida ka nakaaging Enero makalis na makulong ni 9 na taon huli man sa iligal na droga. Sa presente, nasa detention facility pa kan PDEA ang nasambit na suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon, asin liwat na naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Maray nita nako ata tanganing dahil na po ito kumbaga dahil na makapariwa sa satong komunidad po ining illegal na droga at napundo po sining illegal na activity kay ning subject, tapos dahil na po madagdagan pa ang mga biktima kay ning illegal na droga dito sa Naga. Mientras tanto, sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte, arestado man ang sarong newly identified drug personality sa bypass operation kang PNP alas 11:10 ning banggi ka nakalis na Domingo, Hunyo 2. Binisto ang suspect na si alias Jeff, 40 anyos, may agom, residente kang Purok 3 Barangay Burabod, parehong Banwaan. Nakuha sa posisyon kan suspect ang 7 transparent plastic sachet laugang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo asin nagkakantidad ng 120,000 pesos. Hindi po kami na tumitigil hanggang hindi maubos tong mga nagagaramit ng droga. So kung makikita po natin, siguro alam nyo naman ang natin, halos monthly kung nakakailang operation po tayo. Sa presente, nasa kustudiya pa kan otoridad ang suspect na naatubang man sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Duwang persona gadan sa salpukan nin pampasaherong bus asin motorsiklo sa Bula, Camarines Sur. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni Jennifer Pulinar. Dain na naisalbar pa ang buhay kan 2 persona, nalunad kan sarong motorsiklo na nabudala din sarong pampasaherong bus sa Maharlika Highway Pawili, Bula, Camarines Sur pasado alas 7:30 nin aga kasuudma, Hunyo 4. Binistuan mga biktima na sinda John Paulo Suela, 27 anyos, driver kan motorsiklo asin si Marinette Valdez I. Ocampo, 35 anyos, backrider asin parehong residente kan Naga City. Basado sa inisyal na investigasyon kan Bula MPS, gikan Iriga City pasiring kutang Naga City ang bus na nag-overtake sa sarong bihikulo. Alagad na uli sa pagkakasakop ka ini sa linya kan mga biktima na gikan Naga City pasiring kutang Iriga City.
Napag-araman na may mga sulot man na helmet ang mga biktima. Alagad sa kusog kan impact, nakalasikan mga ininin haros 5 sa 10 metro na nagkausanin mga seryosong lugad. Ipigdara pa man kuta sinda sa Bula Rural Health Unit, alagad pigdeklara man sanang dead on arrival. Paalala lang po sa sa mga driver po natin, especially po pag nasa Maharlika Highway po tayo, i-observe lang po natin ma'am yung mga warning and signages po para makaiwas po tayo sa mga aksidente. Pag bawal pong mag-overtake, huwag na po tayong mag-overtake. Tapos, yun nga po sabing, magbigayan lang po tayo sa kalsada. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Bula MPS ang driver kan bus na naaatubang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Lalaking wanted sa kasong panlulugos sa Camarines Sur, nahulog na sa kamot kan otoridad. Uyaliwat si Jennifer Pulinar. Arestado ang lalaking wanted sa duwang kaso nin panlulugos sa pigkondusir na manhunt operation kan otoridad sa barangay Cabasag del Gallego, Camarines Sur mag-aalas 2 nin hapon kan nakaaging Lunes, Hunyo 3. Binisto ang akusado na si Valentino Abonia Yanke y Oliva, 35 anyos, may agom, laborer, residente kan nasambit na lugar. Naaresto si Abonia Yanke sa pigsararong puwersa kan del Gallego PNP, Kamsur 1st Provincial Mobile Force Company as in Police Highway Patrol Group Kamsur. Sa kusog kan warrant of arrest na pigpaluwas kan presiding judge kan Regional Trial Court, Branch 29 Libmanan, Camarines Sur kan Marso 7, 2023 para sa kasong rape as in rape by sexual assault. Na nandun siya siguro base sa information kasi namin, parang inuwi ng pamilya kasi medyo nagkaroon ata ng sakit, kaya lang hindi naman basihan yung may sakit kasi may warrant of arrest sa may tinding warrant of arrest. So kailangan natin i-serve yung warrant of arrest. Pigkukonsiderar man si Abonia Yanke bilang rank 5 municipal most wanted person. Mayong ipigrekomendang piyansa ang korte para sa kasong rape kan akusado, mantang abuton sa 120,000 pesos ang piyansa na ipigrekomenda kan korte para sa kaso kaining rape by sexual assault. Panawagan namin na hanggat maaga ay mag-surrender sila, harapin nila yung kasong kanilang ginawa para sa madalang salita matapos na, then kung wala rin naman silang kasalanan, hindi na sila nagtatago. Sa presente, nasa detention facility kan del Gallego Municipal Police Station ang sospechado para sa nagkakanigong disposisyon as in dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Lalaking wanted man sa kasong homicide napasakamot naman kan otoridad, makalihis ang 2 taon na pagtatago. Si Regine Bue sa bilog na detalye. Makalihis na magtago nin 2 taon, naaresto na kan otoridad ang lalaking wanted sa kasong homicide sa Basod, Camarines Norte. Alas 8:25 kan nakaaging Lunes, Hunyo 3 kan arestaron ang sospek sa pigkasar na operasyon sa Purok Yakal, Barangay Poblasyon 2, parehong Banwaan. Binisto ang sospek na si alias Ray, 45 anyos, caretaker, may agom as in residente kan Barangay Mampili, pareho man na Banwaan. Inaresto ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na pigpaluwas ni Honorable Victoria C. Dino Reyes ng MTC Basod, Camarines Norte na pigpaluwas ka na kaaging Mayo 29. Insidente po ito ng nakabunggo siya at namatay po yung kanyang kabungguan. So nakasuhan po siya, so hindi po na-resolve yung kaso kaya siya ay nasampahan ng kaso. Sigun sa otoridad, daing naman puminalagpa ang sospek kan arestaron mantang naglalakaw sa nasambit na lugar. Kasabay kan sa iyang pagkakaaresto, ipinaliwanag man sa iya kan otoridad ang sa iyang mga diretsos bilang akusado. Po ang tulong na naibibigay sa amin ay at least po ang ating komunidad ay aware sila na may mga ganitong tao na pinaghahanap kami, and the same time kuminsan po yung mga wanted person ay yan din yung syempre maghahanap po yan ng patutuluyan o baka gumawa pa ng anumang masamang gawain sa bayan natin. So maaalis po natin yung pangamba ng ating mga kababayan at maging mapanatili po nating peaceful itong bayan ng Basod. Mientras tanto, perangal daw makalihis ang pagkakaaresto, nakaluwas man tulos ng karasel ang sospek matapos na makapagpiyansa ng 36,000 pesos para sa iyang temporaryong libertad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.
Parurong serbisyo kan Aleco, pigdulog na ni Alcalde Jun Aguas kan Santo Domingo Albay sa Senado asin sa Kongreso. Asin biso na Honesto Secure na nagbalik ang nakuha niyang bag na may laog na 1 milyon piso. Yan na siniba pa ang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pampasaherong bus na biyaheng Tacloban na sulo sa taho kan biyahe sa Matnog, Sorsogon. 46 kaning pasahero, maswerte man na nakasalbar. Si May Arango sa bilog na detalye. Sa videong ini, mahihiling ang maibug na aso na nanggigikan sa sarumpang paserong bus na nasulo sa katahawan ng biyahe sa Barangay Pawa, Matnog, Sorsogon alauna nin hapon kasuudma. Sigun kay Senior Fire Officer for Rene Ariate ang Municipal Fire Marshal asin Officer in Charge kan Matnog Fire Station. Ang kapulisan kan sa Indang Banwaan na nagpaabot sa indakan report na tulos manindang nirespondihan. Alauna 20 kan maideklara ninda ining fire out na uminabot sa primerong alarma. Basado sa investigasyon, saro sa mga pasahero ang nagsuriyaw na may nagluluwas na aso sa irarom kan bus. Sa tahaw kan biyahe, puminunduan bus dangan ng pagbarabaan kan pasahero hasta sa dagos ng buminang karas an kasulo. Maswerting daing nalugadan sa 46 na pasahero kang imbweltong bihikulo. I-save po natin sa ating mga cellphone ang hotline number ng Bureau Fire para baka sakali, lalo na yung sa iba po ng mga lugar, kung saan kayo malapit na fire station, i-save nyo po sa cellphone nyo. Kasi ang kadalasan, may mga binibigay na sticker yung mga fire station, kinakabit lang kung saan, tapos hindi nilalagay sa cellphone. Ang problema ngayon, kapag may emergency na, paghahagilap ng number kasi hindi naman nakasave sa kanilang cellphone. Piga arampakan otoridad ang kausa kan insidente asin kumpiraan winalat kay ning danyos. Inako naman kan bus company ang pamasahe pasiring sa Tacloban kan mga naapektaran na pasahero. Dapat lagi silang aware bago nila itakbo yung sasakyan, drive, check muna yung battery, yung lights, lahat. Low budget ang tawag namin dyan, pati yung sarili nila. Basado sa datos, hininan panduang bes na may naitalaan Matnog Fire Station na nasulong bihikulo ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Mga residente sa Banwaan in Santo Domingo, baldi na subuot sa parurong serbisyo kan Aleco. Ama kan Banwaan na si Alcalde Jun Aguas nagsurat na sa Senado asin sa Kongreso. Ngani matauanin solusyon an palpak subuot na serbisyo kan Aleco. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Haloy nang may pagrugaring na tindahan si Nanay Ami Baltarcan, Barangay San Juan, Santo Domingo, Albay. Ang tindahan niya ang sulamenteng piglalauman niya para sa mga gastuson kan sa indang pamilya o rual daw. Istorya niya, saro sa pinakamabenta niyang paninda, iyo ang ice cream. Alagad huli kan sunod-sunod na paltok sinding supply nin kuryente kan Albay Electric Cooperative sa Saindang Banwaan, pipira na sa nadaan pigkukuha niya sa iyang supplier para makaiwas sa labing pagkalugi. Aminado kaya si Nanay Ami na apektado na sa iyang sadit na neronegosyo, darakan parurong serbisyo da akan Aleco. Para po sa ko, ma'am, number 1 talaga dahil mayroon po akong small na business. Naapektuhan po ako, ma'am, kagaya nito, igo akong ice cream.
minsan hindi ako nakakapagbenta, naka-close siya, hindi dapat pwedeng buksan, matutunaw. Tapos mainiton, tapos meron din akong yelo, dahil na nagtatagas, haluin siya magtagas pag maano na naman, maabot na sa kuryente, mapanibagong ano na naman, may yelo din ako dyan. Sa balkonahing ini, pigpapalihis man ni Tatay Romulo Longasa ang init kan panahon na mas pinalala pa da akan maluyang serbisyo kan Aleco. Bako sa na kaya saro, kundi haros 5 beses daa sa sarong aldaw ang pagpurupaltok kan kuryente sa saindang barangay. Mag-aarog ang banggi na ngayon amok suma, wala sa ngayon makaon, arog nga kaino, mapaltok na naman, mga 9 o'clock na naman, minsan ngayon, maabot naman ang kuryente. Pero yan, pagkakaraon kan, pagkakaroon kang banggi na. Kaya, yan ang problema kang Aleco. Perwisyo naman para sa trabahanting si Nanay Alicia Balisoro, kansarong pagibuhan nin wig sa Barangay San Francisco, ang daing untok na pag-brown out na sa indang nai-eksperyensyahan. Imbis kaya makagibo nin wig, kung minsan, prakasado na ang sa indang operasyon. Sa gabalo na maray, minsan, lalo pagras ang gibo. Dahil na natatapos-tapos. Siyempre, warang kulang ang sahod mi man, lalo na. Imbis makasahod ka kay matano sarong simana, masahod ka, kakarampot na lang. Taday manahaman tulos. Naabutan pa kay due date. Ang mga siring na agrangay na ini, bako ng bago kay Santo Domingo Mayor June Aguas. Katunayan, maginan alkalde, an uyam naman daa sa palpak na serbisyo kan Aleco. Kaya bilang aksyon, nagpadara nin surat an opisyal sa Senado asin Kongreso para maaksyonan an parurong serbisyo kan Aleco. As mayor po, ang namamatian ko digdi is yung mga reklamo sa akong kababayan ko na so negosyo ninda, so mga akin ninda nag-aaradal. In fact, may saro digding nag-chat sa kuya na I think she's from a call center na work from home ini po na mawawara na da siya kitrabaho. Talagang kairak po ang mga tao. Ang generally kairak po ang mga taga Santo Domingo. Dugang pakan alkalde, nagkapirang bes naman daang nakipagdialogo asin nakiulay sa manihamiento kan Aleco an sa indang LGU. Alagad hasta sa presente, mayong konkretong solusyon asin aksyon an Aleco. Nagtutubod man siya na bako ng normalan pagkakaiguanin daang mababa sa 12 bes na pag-brown out sa sarong aldaw, na minadurar nin 30 hasta 2 oras na pasakit na andara sa iyang constituentes. Ang namamatian ko digdi is yung mga reklamo sa akong kababayan ko na so negosyo ninda, so mga akin ninda nag-aaradal. In fact, may saro digding nag-chat sa kuya na I think she's from a call center na work from home ini po na mawawara na da siya kitrabaho. Talagang kairak po ang mga tao. Ang generally kairak po ang mga taga Santo Domingo. Tinauan doon man kan opisyal na saruan sa indang banwaan sa may pinakahalangkaw na ranggo pag-abot sa pagbayad kan electric bills, alagad bako subuot patas ang pigbabalos kan Aleco. Mensahen ko sa Aleco, nahiling ko po may simbag man sinda. Ang nahiling ko po duman, medyo po na kasi these are same old answers, no? Same old answers, highly technical, but I was asking my engineers. And nahiling man even po ang mga taga-media na iling man, ang nahiling po ninda are the same answers. So, tell us something na di mi pa po aram so that maniwala man po ang mga Domingueños. Kan nakaaging Mayo 21, kan ipadaraan kasuratan na parehong nakaabot naman daa kay Senator Raffy Tulfo asin kay Chairman Committee on Energy Congressman Lord Alan J. Velasco. Sa ngunyan, pigahalat na sanakan LGU Santo Domingo ang pagtumar parte kan gobyerno nasyonal sa agrangay kan banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Sarong 33 anyos na gwardya ang pigbibiliban ngunyan, makalis na ibalik ka ini, ang napurot na bag na may laog na 11 milyong piso. Bistuhon ta ang onestong gwardya na yan. Sa istorya ni Regine Bue. Sarong bag na may laog na 1,080,700 pesos ang ipigbalikan sarong gwardya hali sa probinsya ng Camarines Norte. Storya kan 33 anyos na security guard na si Salvador Solomon Mirandilla, pauli siya kan nakaaging Mayo 25 sa saindang residensya sa Barangay Calabaca, Kapalonga, Camarines Norte, haling Manila, lunad din bus.
Alas 5 nin maagahon kan madiscover niya daan sarong abandonadong bag kan magbalyo siya sa inutan niyang tukawan. Kan buksan, tuminambad sa iyaan siyam na bugkusin mananribong kwarta asin iba pang personal na gamit arog kan IDs. Daing nga ini sinabi maski sa driver magin sa konduktor. Kan makauli na, duman niya na daa kinontak ang tagsadiri kan kwarta na residente man palan kan nasambit na banwaan. Nagulat po ako. Pagkagulat ko, tinapan ko po siya and then nagay ko siya sa bag ko. Kasi binirify ko po kung talagang pera yun pag-uwi ko ng bahay. Wallet po doon na nakalagay and then yung number na nakalagay na may number and then merong 3 to 4 yata yun, pangalan ng kanyang anak. So tinabagan ko agad po yung number na yun. Tuwa-tuwa po sila. Tinanong ko po sila kung sila po talaga yung may-ari ng bag at pera na yun. Tinanong ko sila kung sino sila kasi may ID po doon. Tumugma naman po. Sigun kay Mirandilla, sa ibong kan pagtios ninda sa buhay, daing nagsagi sa isip niya na sa derihon ang kwartang bako niya man, asin bako niyang pinagalan. Sabi ko kung pakikialaman ko ito kasi kailangan ko rin. Parang hindi natin alam yung tinatawag na karma. Sabi nga may good and bad karma. So kung nakawa natin sa masamang pamaraan, so baka bumalik pa sa atin mas matindi pa ma'am. Hindi po yung naisip ko na baka hindi maganda yung maging balik sa akin, sa pamilya ko. Kaya hindi ko po naisipan na kunin. Talagang naisipan ko na ang pinaka naging ko na lang ibalik usually yung pera na nakuha ko. Bako ini ang pinaka-primerong best na nakakuha asin nag-uli nin gamit asin kwarta si Mirandilla. Sa haros 7 taon niya kaya bilang sekyo, haros 20 best naman siyang natauan nin rekognasyon huli kan sa iyang pagiging onestong gwardya. Yung mga bagay na hindi naman natin pinaghirapan, huwag natin pag-interesan. Maging mabuti lang sa kapwa kasi darating din naman yung biya na para sa atin. Kung hindi man ngayon, siguro soon. Sabi niya, ang ginawa mong bagay, babalik din yan sa iyo. Kung yan ay masama, huwag ka na mag-expect na babalik yan sa iyo ng mabuti. Kaya dapat maging mabuti tayo sa ating kapwa. Sa ngunyan, balik duty na bilang gwardya sa Camarines Norte Provincial Hospital si Mirandilla. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!